Sini Santinagar bisio kaisa undi sini samung khlainai rok Mia uskang simi kuthum phaijak prai 500 ni upor hai camp khaijak aro borok uskang simi thulaioi borok tini mai rok chalai dol kwbangma rokno swngnai mani Kolkata ni samung khlaina phainai rok borok tabuk oro mai chalai tongo undi siyang Aadhaar card hekabo Buidram para amchai oklai prai 500 ni upor hai borok tamuk bai ri sungjak bongni thuyam rok nongna ang phunuk gano yango bongni room khaijak prai kwbangma aba khe tonglaijak aboni bagui norok naiphaina khe naphimano khana aboni bagui ang norokno sao raino kwbangma room abo haikhe mang tamuk sungjak aboni bagui norok khana rogo phaiui naiphai mano bongni samung bomti norok naimam phaio aboni bagui ang norokno video khaiui tisai rokhoro yang horni bagui nuhulia prai nokbo kwbangma chwla rok mamang